الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дала къоабал долда вай кхоабаш дола марха, вай деш дола Ӏибадат, вай еш йола Ӏамал Дала къоабал даь дийца. ТӀаккха беркате ханаш, беркате заманаш я-кх. Дала Къуръан чу: «وذكرهم بأيام الله», Даьла денош дагадоха царна, йоах. Из фу яхар да аьлча, Дала адамашта ниӀматаш денна долаш дола денош да уж. Дала адамашта дика даь дола денош да уж, дагадоха царна, йоах. Дагадохарца цу наха хам бергболаш Дала шоашта деннача ниӀматах. ТӀаккха ер Къуръан, ер сий долаш дола Къуръан, деррига ер Къуръан масалаш, масалех диза да-кх ер Къуръан. Адамашта дунен чухьа, къематдийнахьа адамашта пайда хургбола хӀамаш белгалдоахаш Дала доссадаьд ер сий долаш дола Къуръан. Дала укх пайхамара уммата, Ӏалайхи ссалату вассалам, парз даь, тӀадилла пхи хӀама да-кх, дин бӀоагӀа лаьца да-кх. «بني الإسلام على خمس», ер бусалба ди пхе бӀоагӀа тӀа латташ ба шоана, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Уж пхи бӀоагӀа вай массанена довзаш ба-кх из. Из шахӀадат доаладаьчул тӀехьагӀа, саг бусалба хинначул тӀехьагӀа, цо иман диллачул тӀехьагӀа, цу саго ламаз дар, цу саго закат далар, марха кхабар, Дала парз даь хьажол дар, ший низ кхоачача нагахьа санна. ТӀаккха вай ламаз ду, сенна дохьа ду вай из ламаз? Из ламаз сенна деш да вай? Вай ламаз ду, керттера бахьан малагӀа да? Дала Къуръан чухьа: «فأقيموا الصلاة», ламаз делаш алар бахьан долаш. Вай ламаз дац, вай дегӀа маьже хьаергйолаш. ДегӀа маьже хьаярца вай могашал тоалургйолаш дац вай ламаз. Цхьаволчо оал, ламаз физзарядка я из, оал, дегӀ хьоада, оал, дегӀ хьоадарца цо дегӀа пайда бу, сага могашал тоаю. Цхьабакъда вайна хац из хьикмат, бокъонца долаш дола хьикмат. Дала Къуръан чу аьннад вайга: «فأقيموا الصلاة», ламаз де, из бахьан долаш вай ламаз ду. Дала аьннад вайга: «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم». Дала марха кхабар парз даьд шоана, шул хьалха долча умматашта парз даьча санна. ТӀаккха вай марха кхоаб, Дала вайга из марха кхаба алар бахьан долаш. Вай марха кхабац, марха кхабарца вай дегӀа могашал вай тоаергйолаш. Из пайдана да, из полезно да, из дац вай керттера нигат. Вай нигат малагӀа да? Дала вайга алар да из. ХӀана аьлча, вай нигат Даьла духьа ца хуле, Дала къоабалъеш яц вай Ӏамал. «إنما الأعمال بالنيات», йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала къоабалъяь дӀаэцаш йола Ӏамалаш малагӀаш я? Ӏа нигат даь яьраш я. Ӏа Даьла духьа нигат даь, Ӏа яь йола Ӏамал я Дала къоабалъяь дӀаэцар. «ولكل امرئ ما نوى». ХӀара сага ший нигат даьр хургда, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فمن كانت هجرته إلى الله وإلى رسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه». Ший хӀижрат даь волаш вола саг Маккара Мадина дӀавахар ва из. Е хьарам хӀама дӀадаь волаш вола саг Даьла духьа, пайхамара лаьтта гӀолла, цо из дитар Даьла духьа, АллахӀ бахьан долаш, е пайхамар бахьан долаш хургда цунна. Цхьабакъда хӀама хӀижрат даь волаш вола саг дуне бахьан долаш, е ший йоалае безам болаш вола кхалсаг бахьан долаш цо хӀижрат дой, цо хӀижрат, цо нигат даьча хургда цунна хӀижрат даьр. ТӀаккха ер пайхамара хьадиса Ӏаламнах цхьацца болчар оал, малагӀа бахьан да ер, ер хьоахадар малагӀа бахьан да. Элчан асхьабашта юкъе цу заман чухьа цхьа саг хиннав-кх. ТӀаккха Элчан асхьабаша хӀижрат даь, Маккара шоай мел дола хӀама дӀадита, бусалба динца Мадинате дӀаболхаш хана, дӀаболхаш хана, цунна цхьан кхалсаго шарт оттадаьд, условие оттадаьд цунна, нагахьа санна со хьога маьре йоагӀаргья, Ӏа хӀижрат дой, хьо Маккара Мадинате дӀаводе, аьнна. Иштта хӀижрат даь хиннав йоах царех цаӀ. ТӀаккха цох фу оалаш хиннад? Мухьажир Умму Къайс. Из кхалсага цӀи Умму Къайс яхаш хиннай. Умму Къайс бахьан долаш хӀижрат даьр аьнна цӀи йоаккхаш хиннав из. ТӀаккха вай нигат малагӀа да? Вай нигат керттера да Даьла духьа. Из Даьла духьа вай дича мара Дала вай къоабалъеш яц Ӏамал. Укх Къуръан чухь из масал белгалдоаккхаш, къаьстта бану Исраилаш, жугтий ба-кх уж. Муса пайхамара къам да-кх из, Ӏалайхи ссалам. Муса пайхамар, уж кӀалхарбаьха Египетера, цига ФирӀавна паччахьалкхе цига кӀалхарбаьха, цу таӀазара баьха-баьха, цу арабаьхачул тӀехьагӀа, уж баха хайшачул тӀехьагӀа, царна юкъе цхьа саг хиннав, таро йолаш вӀаьхий саг хиннав. Ший даь-йиша мара кхоачара саг хиннавац цун. Цунгара ирс эцаш, наследство эцаш саг хиннавац, цун даь-веший воӀ воацар. ТӀаккха ер вӀаьхий саг хиннав, наьха санна, а ер даь-веший воӀ таро, мискъал йолаш къе саг хиннав. ТӀаккха цо фу даьд, ер волча мара шийна из ирс кхоачаргдоацандаь, тӀаккха из валлалца хьежа вӀаштӀехьадац аьнна, цхьан тайпара тийшаболх вӀашагӀбелла, ваха ва ший даь-веший воӀ вийнав цо. Ве а вийна, цо фу даьд? Кхы-кхы тайпан нах бахача метте из дакъа Ӏокхессад. Из фу де воалл? Царна бехк бу воалл из. Ер ший даь-веший воӀ вийнар уж нах ба аьнна, царна бехк бу воалл из. Цунгара ирс эцаргдолаш, цу нахагара пхьа эцаргболаш. Иштта болх хиннаб цо вӀашагӀбелла. ТӀаккха из хӀама хинначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта, Даьллахьа, оаха-м пхьа лургбар, тхоашка яхар дергда оаха. Цхьабакъда Муса пайхамарга дехар даьд цар, боккъала хьай Даьлага дуӀа де, из саг тхона белгалвоаккхаргволаш. Тха саг, вийна саг тхона белгалвоаккхаргволаш, Даьлага дуӀа де аьнна, дехар даьд цар Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха Муса пайхамара фу аьннад? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Муса пайхамара оал царга: нагахьа санна шоана хар дезе, шун саг вийнар малув, бехк хьанна ба шоана ха безам болаш дале, Дала йоах шуга. Дала йоах шуга Ӏатта урс хьакха. Ӏатта урс хьакха. ТӀаккха ер сурат Бакъарат яха сурат да ер. Бакъарат яхар Ӏарбий меттала етт яхар да цун маӀан. Ӏатта урс хьакха оал, Дала йоах шуга аьнна. ТӀаккха воккхагӀа оал, а фу дувц оал, тхо кхардаш ва хьо аьнна. Из къамаьл дукха хьа а деш, тхо кхардаш ва хьо аьнна, оал цар Муса пайхамарга. ТӀаккха Муса пайхамара оал, Ӏалайхи ссалам: أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. А, Далла лораволва со, оал. Далла лораволва со Ӏовдалча нахах хиларах. Ай, мишта бу аз, шо кхарда, мишта кхарда шо? Шуца бийр мишта бу аз, оал Муса пайхамара. А, Дала ма йоах шуга аьнна. ТӀаккха хьажал цар фу оал. Мишта да хьаькъал. Цу наьха хьаькъал. Дала шоашка Ӏатта урс хьакха аьнначул тӀехьагӀа Муса пайхамарга йоах цар: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Боккъала дуӀа де, хьай Даьлага кхайка, из етт фу етт ба белгалбаккха тхона. Из урс хьакха дезаш болаш бола етт фу етт ба белгалбаккха тхона, аьнна, оал цар Муса пайхамарга. А, субхьаналлахӀ, Дала йоах царга: اذبحوا بقرة, етта урс хьакха. Акхар йоах, малагӀа етт ба из, фу етт ба из. ТӀаккха ер саг тӀадужаш да. Дала шоашка аьннача хана цу етта урс хьакха аьлча, етта урс хьакха даларе, кхоачам хургбар царна, йоах, дӀахо хӀама ца эшаш. ХӀаьта шоашка аьнна долашка юхабаьхка Муса пайхамарга, белгалбаккха тхона из, йоах, из етт фу етт ба. ТӀаккха оал Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам: قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Дала йоах шуга, Дала йоах шуга, из етт къаьна етт бац, е къона етт бац, юкъера ха йолаш етт ба из. Юкъера ха йолаш етт ба из. فافعلوا ما تؤمرون. Ай шоашка яхар де. Дала доссадаь Къуръан аят да-кх ер. Цу етта куцаш мишта да? Къаьна бац шоана, е къона бац, юкъера ха йолаш ба, шоашка яхар де. Тха совгӀа хаттараш ма хетта, яхар да укхун маӀан. Из шоашка аьнна долашехьа, юхабаьхке оал цар Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Боккъала хьай Даьлага дуӀа де, из етт фу бос болаш ба из етт? МалагӀа бос ба цу етта аьнна, из хаттар дахьаш боагӀаш я. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха хӀаьта Муса пайхамара оал царга, Даьлага дуӀа де: قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Дала йоах шуга, из етт ӀажагӀа бос болаш етт ба из. ӀажагӀа, къегга ӀажагӀа бос болаш етт ба из. БӀарахьежачоа хоза а хеташ, тамаш еш. Со из етт хоза хиларах. ТӀаккха кхо цӀаш белгалдоах. Уж шоашка аьнначул тӀехьагӀа хӀаьта юхабаьхкаб оал цар Муса пайхамарга: «قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون». Боккъала хадда белгалбаккха тхона из етт, малагӀа етт ба из, хӀана аьлча доахан дукха ма дий, аьнна, юхабоахаш. Дала мукъалахь, нийсача тӀа а кхоачаргда тхо, оал цар. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна цар аьнна дийцаре, йоах, Дала мукъалахь цар аьнна дийцаре, къемат ди хьадаллалца, уж хаттараш хьакхоачаш, цу хаттарашта жоп делаш, цу етта тӀа ца кхоачаш, къемат ди хьамоттар. Йоах, иззал чӀоагӀа. ТӀаккха оал Муса пайхамаро: «قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها». ТӀаккха оал цо: из етт готах боалаш етт бац из. Кхаж оахаш лелабеш етт бац из. Е беша хий детташ лелабеш етт бац из. Цхьаккха гота баьнна боацаш, цӀена етт ба из, вӀалла низ баь боацаш. Шийгахьа цхьаккха оагӀорахьа укх айп доацаш етт ба из. Ший бос мара кхы кхекхе бос а боацаш. Къегга ӀажагӀа бос болаш хиннаб из, шийца кхекхе бос Ӏийна боацаш. «قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون». ТӀаккха оал цар: аха, хӀанз кхоачаш белгалдаьхар Ӏа тхона цу етта куцаш, Дала мукъалахь тхона из корабоагӀа. ТӀаккха из етт фу етт хиннаб? Цу бану Исраилашта юкъе, цу Муса пайхамара къаман юкъе цхьа саг хиннав-кх, солихь саг хиннав-кх из, Дала дика даь саг хиннав-кх из, цӀенача наха саг хиннав-кх из. Цунна цхьа дезалхо мара хиннавац. ЗӀамига кӀаьнк хиннав цунна, валар кхаьчад цунга. Шийга валар кхаьчачул тӀехьагӀа, валара метта ше вижачул тӀехьагӀа, оал цо, ший сесагага оал: хьажал, оал, са е Ӏаьсилг мара Дала кхелла хӀама дац са, оал. Цу заман чу Ӏаьсилг хиннад цун. Е Ӏаьсилг, оал цо, аз цхьан сага тийша ца дуташ, боккъала укхун балха Даьлага дӀалу аз укхун балха. Дала ше укх Ӏаьсилга Ӏунал дергдолаш, Даьлага дӀалу аз укхун балха, аьнна, иштта Даьлага дӀалу цо цу Ӏаьсилга балха. ВадиӀат оал цох Ӏарбий меттала. Сага тийша-тийша, лорае аьнна, дӀалуш йолча хӀамах вадиӀа оал. Из мо Даьлага дӀабеннаб цо из етт. ЦӀена Далла болх дӀатӀабилла. ТӀаккха хоза маьнчул тӀехьагӀа, е кӀаьнк воккха хиннав, из да дӀакхалхав, дӀакхалхачул тӀехьагӀа из етт лехаш, из куцаш долаш етт лехаш лелаш, е нах ба, е тоаба я. ТӀаккха йоах, Ӏаламнаха белгалдоах, из етт цхьан сага шийна юхе вайташ бацар из, йоах, етт. Цхьан сага дӀатӀабодаш бацар из, йоах, мел чӀоагӀа хьабийхе, мел чӀоагӀа ялатлой, цхьан сага дӀаюхе бодаш хиннабац из етт. Е кӀаьнк хийначул тӀехьагӀа, наьна-нанас дӀаоал вайга, цу етта болх, ший дас шийга даь долаш дола васкет, тӀаккха оал цунга нанас: дӀаваха вай, оал, хьа дас ший Даьлага дӀаденна долаш дола хӀама юха цӀа да, аьнна. ТӀаккха дӀаваха вахе, цу кӀаьнко фу ду? Уж доахан даржаш дола моттиг дӀахайкае, хьа везан Даьла, оал цо, са дас хьога дӀаденна долаш дола хӀама боккъала юхадерзаде венав со, аьнна. ТӀаккха хьатӀабоах цунна из етт. ХьатӀабена укхунна, цхьан сага дӀа ца бодаш хинна етт укхунна хьатӀабоах. ХьатӀабеначул тӀехьагӀа, тӀаккха вож тоаба йоах, из етт укх кӀаьнкагара эца, аьнна. Мах бу цар 3 динар, дошо динараш да уж. Оал кӀаьнко, аз ер бохкабац, оал, сай наьнаца дагаваллалца. ТӀаккха ший наьнаца дика хинна воӀ аьнна, иштта хьоахаву из. ТӀаккха наьнаца дагаваьннача наьнас оал, кӀезига да, оал, 3 динар, дошо ахча да-кх из, кӀезига да, оал. Юха вахе, ялх, оал, вокхар. Ялх кӀезига да, оал. Иштта мах бу цар, эггара тӀехьа цар баь бола мах мишта ба аьлча, цу етта урс хьакха, цун цӀока тӀера Ӏодаьккха-даьккха, цу цӀокача Ӏаш дола дошо, цӀока хьалдизза, дошо денна тӀа иштта эц цар из. Цу мехах эц цар из етт, иштта мах бу цар. ЦӀока хьалдизза, дошо да цар цу етта дӀалуш дар. Иштта да, Даьлах тийша-тийша, Даьла дӀаденна долаш дола хӀаман Дала оттабеш бола мах ба из. Атта дац из. ТӀаккха царга фу аьнна хиннад Дала? Нагахьа санна, уж саг вийнар, из бехке вар шо ха безам болаш дале, цу етта урс а хьакхе, цу етта маьже тоха, цу бан чу, цу дакъа, цу етта маьже тоха, Дала из хьавийна а ваь, цо хоам бергба шуга. Цар из дуъ ду. Вокхо, Дала ше хьадийна а вий, из болх цар баьчул тӀехьагӀа, со вийнар хьанехк ва, цун гӀо даьр хьанехк ва аьнна, хьа а яьле, юха дӀакховхав из Дала. Из вийнар, тхьовра ма аллара, ший даь-веший воӀ хиннав. Ший даь-веший воӀ хиннав. Цу венначунгара шийна ирс эцар бахьан долаш, из цу дакъа хьакхесса тайпан бараш бий, цу нахага ший пхьа баккхар духьа даь хиннад цо, юха хӀанз вӀашагӀдолаш хана. Цхьабакъда Дала цунна тийша болх чакхбаьлийтаб бац. ТӀаккха укх масало вайга хьахьокхар фуд? Укх масало вайга хьахьокхар да, вайга Дала де аьнна долаш дола хӀама вай хьаде дезаш хилар. Хаттараш ца телаш. Масала, тхьовра ма аллара, ламаз ду, ламаз сенна ду Ӏа аьлча, де сай дегӀ межа хьай ду аз, сай могашал тоае ду аз аьлча, ай, аргда хьога, аз массайтта дика хӀама хьехаргда хьона, дегӀ межа, дегӀ магар тоадергдолаш, дегӀ межа хьайергйолаш, дукха дика зарядка хьехаргья аз хьона, аьнна, ала тарлу саго. Е, масала, ламаз эцар. Ламаз эцар. Сенна эц Ӏа ламаз аьлча, ламаз эцар цӀено я, вай юхь мураш йола, кулгаш дола, когаш бола дийнахьа пхи цӀагӀа вай. ТӀаккха ала тарлу, ай, нагахьа санна, из а доацаш, кхы бахьан санна цӀено йиш йолаш вий саг. А Дала оттадаь хьикмат мишта да? Хьажал, вай нагахьа санна аьлча, аз сай дегӀ цӀена леладу, сай дегӀ хоза леладу аз, хи цани дегӀ цӀендарца аьлча, хий доацаш бусаш фу де йоах Дала? فتيمموا, таяммам де йоах, дома цани. Дома цани таяммам де йоах. ТӀаккха дома цани вай таяммам деш хилча, тӀаккха вайна де мел яьккха саг цӀена мишта лоархӀ вай? Саг вай бӀеха лоархӀ. ТӀаккха хьикмат, Дала оттадаь хьикмат из. Дала оттадаь хьикмат вай къамалара да, керттера дар, бахьанаш ца лехаш, бахьанаш ца дувцаш, вай тхьовра ма аллара, вай ламаз ду, Дала де алар бахьан долаш. Вай марха кхоаб, Дала кхаба алар бахьан долаш. Вай хьажол ду, Дала хьажцӀа гӀо алар бахьан долаш. Вай закат лу, вайна Дала цӀенлахьа хилар бахьан долаш. Иштта хила деза бусалба наьха нигат. Иштта нагахьа санна бусалба наьха нигат хуле, Дала цу наьха нигат къоабалдергда, цар еш йола Ӏамал, Ӏибадат Дала къоабалдергда, дӀаэцаргда. Дала доссадаь долаш дола масалаш кхетаде, бусалба дин Дала пайхамара метта гӀолла вайна белгалдаьккха долаш дола хӀамаш хьаэца, вай низ ма кхоачча уж леладе, ма де аьнначарна юхакхета Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Даьла раьза хилва шоана.